kehujanan. Yo, white shoes. Dan sekarang hari ini hujan, tempatnya becek banget. Jadi guys, hari ini hujan guys. Kasian banget sih. Bulu ayamnya terbang. Itu kenapa? Hujan lagi. Kasihan kameranya. Berhubung hujan jadi kita pulang. Jadi nggak lanjut lagi deh foto-foto di yang biasa kita ke situ cuma gak niat banget, hujan banget. Itu juga udah hujan. Oke, video nggak pernah niat. Semoga baik-baik saja sana.